iqembu elidlala ku-DStv Premiership iqembu leMamelodi Sundowns liqhubekile ngokwenza kahle emidlalweni ye-CAF Champions League lapho-ke bahlule khona iqembu lalaphana-ke eMauritania ngo-2-0. Kanti-ke igoli lokuqala leMamelodi Sundowns lishaya umdlali weBafana Bafana-ke uGrant Kekana ngomzuzu ka-21. Kwasukuthi-ke igoli lesibili lashaywa uThembinkosi Lorch ngomzuzu ka-90. Makhumbula kahle uThembinkosi Lorch ujoyine-ke iMamelodi Sundowns evela-ke kwiqembu-ke le-Orlando Pirates. Kanti-ke amasandawana-ke eze kuwona-ke lo mdlalo ngaphandle-ke kwabadlali laba-ke abalandelayo. uMthobi Mvala bekangekho kuwona-ke lo mdlalo. uKhuliso Mudau, uRivaldo Kotsie, uSiyanda Nyanga, uSemi Siyabi, uLisiba Nkum owajoyina-ke iMamelodi Sundowns vela kuMarumo Galazi. Bese kuba uThapelo Morena naye-ke ebekahambile-ke edlalele-ke iqembu-ke leBafana Bafana laphana-ke kwimidlalo-ke ye-Africa Cup of Nations. Bonke-ke labo badlali bebangekho-ke kuwona-ke lo